No, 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 no! Get me that fast! Come, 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 come. Okay! Promise to give the affected persons the sum of 1 million naira. So wetin that one mean now? Your boy say una dey go suspension. We no disembark. You go, you go. You dey craze. I no gats follow you operation because if I follow you now, cap, na Johnson for the midst of the righteous. Just metete. Wetin dey sup? Why una Facebook dey rub Vaseline? Our those men na wrong men. Even though we still use our 99. Okay, okay, okay. Government don give me the 1 million naira. Na me hold am. I don chop am. What I go do? Jesus! Jesus! Alex! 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 Previously on Southside. Green, green, green. No be Anwinkiri o. No be Anwinkiri. But now, the way things dey go now, e don dey turn Anwinkiri. Na oyibo man wey be oporopo, na I call am groundnut. Abro, you see this Anwu sound, e dey give me joy o. You go soon get the odour. Or now you get the odour, e dey smell. You go believe. So, Chey, men dem, as it stands now, una Facebook don cast, una Facebook don Casablanca all the unit, e don bomb. Come on, shut up your mouth! Shut up your dirty mouth! Na the greeting wey small gree be that? Eh? Na the salama wey small pay be that? E don dey grow. Eh? Oya pay salama now! Come and pay salama! No be that one carry me come this place that you see so. See, you see that shop wey una knack? That shop wey una knack don Casablanca all the unit. E don smell as e be so, e don tear like say na tear rubber. Wiper, how you take know say na we put that heat? Abro, who no know say na una put the heat? Who no know say na una? E don smell, eh? E don smell. See, as it stands now, National don give order. Make men come match una. National. Ehe na. Ta! Oguruguru! Eh! Make e smell, eh! Eh! Na we, our odour no be here. Eh! Gutter water, gutter water, na water. Eh! E dey learn work. Since dem no wan fear us. Eh! Na wetin fit dem. Make e smell. I say make e smell, eh! Sure. Wonder boy, make we push. Make we go where? Make we dey push go where? E dey tense! E dey tense! Your abobi don dey fail! Make we run go where? Ta! Plus you plus me, no over bad gang! Where you wan make we go? We no dey go anywhere! Wonder boy, tortoise dey waka slow slow, but e still get destination. Make we dey push. Hey, see me! Where dem dey go na? Doing. No be every calls dem dey pick. And no be every text message dem dey go. Ta! Thanks! Doings, make I cap you something. That fire wey you wan start, you no go fit finish am. No don start am! You no know! No don start am now! Shut up your dirty mouth! Eh? That thing wey you owe na Brazil. Eh? That thing wey you owe na bone breaker. Eh? Okay, eh? Na una wey National send to come cramp us. Eh? To come lap us. Lapito, lapito. No be every laptop be laptop. Eh? Amaberi, amaberi, pepeke. Put curse 1 second, you go believe say, eh, I go change your face. National don do us. We dey spend them now. We dey spend them now. What challenge now? Eh? What challenge? Chai, na na wow, see matters. Welcome to the south side. Born and raised in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the south side. I will fight for the south side. I believe in the south side. Street no different, e no be for who don too sabi. Na our life life we dey fight for, no be say we too sabi. Southside boys no dey do over sabi. Dem fit put am for your body wey be say you no believe. Southside na hell, but na inside we dey live. To survive dey important, say na wetin we believe. We dey suffer, but the government do like say dem no dey see. Dem dey pack our money to the children overseas. The land dey too blessed, but government dey oppress. The youth dem dey vex, say nothing to invest. Which kind matter wey be this wey man no fit oppress? Na Kalakuta Republic go sound for Watalari. The things the niggas dey think about na the salary. We just dey bang ourselves the whole matters for our gallery. Sasa dey para, Sasa dey vex, Sasa dey struggle. We no dey rest. Welcome to the south side. Burna Boys in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the south side. I will fight for the south side. I believe in the south side. Bobby Wither, you rugged, a cap in a Chester. Make thunder fire them, fire all their Manchester. I don begin para, and e dey show for my face cap. I wanna be the first one, I mean the one to first cap. Southside boys, we no dey always get joy. We Jones dey collect for Pitakwa, the pressure high. We no dey hide identity, we stand for reality. And put that guy in short, make it see as e dey be. Put that guy in short, make it see as e dey be. Put that guy in short, make it see as e dey be. Make we Shatta Wale, make them know say ohale. If the matter para, them make them call Omale. If you no get Akonuche, call Duncan Mighty. Make I echo Burna Boy, Kapama see the B. Welcome to the south side. Burna Boys in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the south side. I will fight for the south side. I believe in the south side. Welcome to the south side. Burna Boys in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the south side. I will fight for the south side. I believe in the south side. Hold up! Hold up there! Hold up! Man! Dey fear man! Hey! For collect! Papa, wetin happen now? Eh? I dey talk say their face no show dem, why dey for collect? But I don tell that man say the full body go collect. Where dem dey go? CB! Fear, fear man, make dem come out! Why dey enter boat? Come out! Wonder boy, we go relate. No worry. We dey go. Lost but found. E surprise you say we catch am. I get plenty Arinze. wey dey mount you as e dey mount me. Na im be the Mountain Dew, no be choice. You no fit ice me. Dey hear me so? I be one of your eyes before. But as e stand now, my eyes don burst. I no dey see anybody. Pikin wey no reach 9 months for im mama belle come comot, na premature. Na premature we dey call am. Pikin wey sabi pass im mama, wetin dem dey call am? Na wisdom pikin be that, ethically. Waste am. Zero zero, make I ask you, wetin be the value of zero? Nothing. Mama virus, when antivirus enter the system, e go dismantle virus. As e stand now, me zero zero, I don enter your system. I go destroy you instanta. Barney, QC your nautical avalanche. QC your nautical! See, if you vibrate, you go contact, no be choice. Charisma, dey your dey na. Eh? Mama virus, Nana Gakopito say G-string pants no dey hold period at all. G-string pants no dey hold period. As e stands now, let the war start. Make I tell you, next time wey you try this kind of nonsense, I go waste you. You dey hear me? Nonsense. No go better for the ogbanje wey dey give you na theatre for Papa. Shakalawu, gudugudu, gbigbiri, atan, gidi one and two. Sabama, Ilele, Lembe, Krika, My land don finish. Unini, wetin dey talk? Wetin dey cap? Wetin be this? You blind? No see say that na oil? Niger Delta don finish. That na oil. Na oil be this? Shey! Unini. Unini must clear. So na black diamond na. Na black diamond. Unini, so your community get black diamond. Eh? Now you allow us more to suffer for uptown. Eh? Make we dey hala, national dey carry us dey play ball. Like say na him play ball pass. Unini, so na Njakiri dey give me. Eh? Na Njakiri. Unini, mo fetch this oil. Mo fetch am. As una, we sell am. Everywhere around Sakakum. Suffer no dey tire you. You say e dey easy like that? You wan fetch oil? Oya, go fetch oil. Go dey fetch oil. Our life go better. Suffer no dey tire you. Eh? Sapa, sapa no dey tire you. Chai! Black gold, black diamond. Onini. Wonder. Chai! See better thing. Favour! Wetin dey pretend for there? You dey run from breeze? Carry nyash come here, jare. Favor, favor. Favor, uptown no favor you again. I hear your delivery. Delivery for wetin? Ashawo wo now. Which kind nonsense talk be that? Give me 3 grand make I compliment am. I know say you dey jones. You dey whine? Na me go give you credentials to take manage your business. Eh? You dey whine Jesus? Wetin pastor dey find for inside mosque now? No be because of say you don shit for church. Oh, you think say I never hear your scores uptown? Eh? You don cast. Make I tell you. If I hear you, if you cast me for here, if you cast me for here, you see this your nyash, eh? You go be my number one Vitafoam. Come on, come on, come on, come on for here. Come on, come on, give me my hair. You dey craze? You dey take my hair, abi? You dey jam, fit buy am. She fit buy this hair. See, make I tell you something o. Anywhere she dey, your yeye ban me. Tell am o, because if I catch am, hey, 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 if I catch that girl, you should not die. I go die. Favor, you no dey tire to fight for prick. You no dey tire. Come on. You no dey tire to fight for prick. Dey mad. You no dey tire to fight for prick. See nyash. You are the jammer. You are the jammer. Every time to fight for prick. You no dey tire to fight for prick. You just carry breast dey for me. Comot eye for there. Comot eye for there. Abro, comot eye for there. Infection don dey cause o. Expensive, infection dey expensive. I don tell you. So no be your community ban o. Comot body. Infection dey expensive. I don tell you o. Boy, this one be like uptown. See ya. Every time, every time na prick you go dey fight. Comot eye for there o. Infection dey expensive o. See ya. I get money, I go pay. Okay, you get money, you go pay. Infection dey expensive o. You get money. See ya. Oh boy, see nyash. Ma, no, no, no. I go follow you up. No worry. Hey! Our nation! Oguruguru! Da! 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 Joe! What's up? How you be this? Come on. Wait, long time no see this. Ah, na me be this, eh. What's up? Oh boy, how go do that? What's up? Papa dey o. Nana wo. What's up now? Don't leave everybody pay auntie. You know the matter na home is home. I make a laugh. You, hello you. Reggae you there. Papa o. Eh, where others now? Oh boy, you dey the other side, o Masanga. I want you to laugh there like this. Na mo laugh them, mo laugh them. This na my man. Eh. Na better thief o. Police for your race. Oh boy, oh boy. Oh boy, good to see you, good to see you. Na mo laugh, mo laugh. Oh boy. Waka dey go dey look person. Village. He well at all. He well. Oh boy. National, wetin dey succoss now? Eh, National, wetin dey succoss now? The legit thing tell be say this men dem don Oguta. Dem don run exile go Oguta. Eh, National, National, wetin dey succoss? I no go fit apply the case of Patience Ozokwor again. Na my younger brother dey kpai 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 ama. Na my younger brother dey knack shot. National, see, based on man wey you be, based on man wey pretending long like Don Jazzy stick, based on man wey face show for the unit and him shoe shine. National, wey you rise me tools, rise me tools, rise me men, make I frontier this movement. Wetin dey happen here, National? Wetin dey happen here? G-boy, G-boy, tie it with fire. No dey worry yourself. You dey hear me? No dey worry yourself. Ma tell you, me wey be National, you think say I happy say dem kpai your brother? Because of say me, I know say injury for one is injury for all, and be your brother's keeper. And a slacker is a loser. I know wetin I dey do. If dem like, make dem run. If dem like, make dem run. Go reach Ebute Metta. When I need them, I go root them out. That one na make me na. I no go fit wait again. I say I no go fit wait. I no go. I no. No, just I no go fit wait. I no fit wait. You dey shout for me, G-boy. You dey shout for me. You forgetting say those this last suffer bitterly. You forget say na me dey cap you say you must maintain to sustain to extend. You no need to worry yourself. You dey hear me? I no dey happy. I no dey happy for one day for your brother wey don go VB. You dey hear me? Allow me to set compass. That one na make me national. Allow me to run that movement on myself. I go use their score, Buruana. National, no. National, no. Since you say you no go rise me men, you no go rise me tools. National, with or without you, I go pull this heat. Na my brother dey kpai. I go pull this heat. National, tell me say I go pull the heat. See, give her the challenge. I go pull the heat. You dey craze. I no go fit give any tools. Come on, get out. Wetin come dey worry you? When National dey cap, you dey cap. No worry. You see you, you see you, G-boy. No worry. We go know who be who. As e get mind dey challenge me. Who I don tell you say injury for one is injury for all. Who dey here? Who dey here? Who dey sell? Hey, who dey my side? Original tallest? Man, a long time me don oversight of you. Kpoko for you, man wey sabi. Man, chop knuckle, chop knuckle. Jerusalem kpoko. Come on, you. Yeah, man, kpoko for you, man wey sabi, na man wey sabi original. Sample ekwe for you, Selassie. Man, a long time me don oversight. Me don find you go east and west and north. Me don sight you. Where you circle all this Hawaii, man? Yeah, man. Yeah, man, original big man tallest. I wagwan. Fine, I man dem liquid dem things so that me can sip and me stew mock. Why I chant? Where you? I dey always dey cap you, eh? Anytime wey you wan beg me RBS, anytime wey you wan beg me RBS, eh, dey cap well o. Which kind? Yeah man, yeah man, Babylon, yeah man, beg me thing, yeah man, buy me thing. Where you? I just know say na cup of tea. Na we just need. No vex na, no vex. Tallest. You dey see your match? My man. You dey see am? Im belle man now dey cry now. You dey say, "Akwala mamo." Begging tallest. Atalato man. Chọrọ m ihe m. No, wow. Okay. Atalamawo, atalamawo. You see, when alarm dey blow person, you just dey cap careless. Where you? Just cap and make dem give am cup of tea. Rich water and cup of tea. Na wetin you wan take, eh? Man. Come now, who dey say? Kpoko for you, original tallest man. Respect, man. Ah boy. How far now? Tallest. Laugh, laugh, laugh. Wait, wait, wait. Wait, give am, I go balance you, eh? Zero. Zero, where OG dey? Lion son, OG don go down. Is it? How? Na by my virus kpai OG. Ha! Ilili ti ilili ndị mmụọ. Zero, why? Why you go send that man that go that way, that kind work, man? Eh? You know say we no get plenty men for this wood. You send that man, he go Diana. Zero, why? You dey lose guard. Wetin? Wetin worry you? You say? You dey mad? Why dey vibrate? Why dey ask you? Why dey vibrate? When you know say Bama virus no dey ever reason goodness and mercy. Only wetin dey for im mind na rebelling and betraying. Zero, you don fuck up. You don fuck all your. Zero like this, eh? I go give them one one. If you don't check on me, you freestyle me. I dey make this work man myself. Lion! Wetin? Where dey go? You dey ask me say where I dey go? Yes. You dey ask me where I dey go? Something dey worry you for your head. Lion! Use your plank o, because that woman na dangerous woman. No one. Abro, pipeline pass for our backyard, but we no get access to the pipeline. We still get oil well for this ama. We no still get access to the oil well. The little work we supposed to dey do, dem leave us go bring foreigners come dey do our work. Pipeline go burst, spoil our land, our farmland, our water. We wey be fishermen, we no get fish now to chop. Check our children now. Na kwashiorkor dey hold them. Abro, if we no do the right thing now, abro, what's up? Wetin you dey cap? We die you now. You feel say we just kpogide here, dey kpo with our Arinze Baba? Abro, men don make movement. Men don plenty make movement, go meet one or two persons, shake where we suppose shake. Abro, nothing come out. Wetin you say make we do? Abro, make we rise kala. No! We are another kind of people. Carrying guns. We are only fighting for the betterment of our people and our unborn children. That is all. But wetin the government dem dey do, e dey good? No, wetin dem dey do us, e dey good? Dem just dey kpai our people, dey loot all our things. If we shout our lane now, dem go say we be bad people. This na the right time bomb for we to fight for our right. Pastor Priest, make I cap you one thing. You dey talk of better life, better life. For this south side wey we dey, where be the better life? This south side wey we dey, where the better life? The only better life wey we get for this south side na ashawo, picking pocket and agbero. See, make I cap you one thing, Mr. Priest. If we no shatter wale right now, abro, we go regret am for our old age. This man no suppose to dey lap us. You no suppose to dey lap us, eh? See, na inside church you suppose dey. Dey collect your offering and tithe. Go there, go preach your Bible. See, leave us. We will not be children. We no be children wey go dey inside water dey cry say soap don full our eye. Carry your Bible go street, go preach your Bible. Make we do our doings here. You no know? Abro, men go go down low. Men go go down o. Hey, make dem go down. Make men go down. As men dey go down, na so me I go kpai men. I go go them down. On how we dey go men down, then na so we go dey cut kpekus dey go. Bam, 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 bam. If e pain you, for man. Here, my basi. Serving chief priest. The Holy Book of Wisdom, chapter 40, verse 35. Im say, make children respect their pale, respect their male. Make their days for longe for the sunny day. Na the same Holy Book of Wisdom still caprison us. Say make pale, make male no push their children because e get why. And on how e be like this, dem don provoke us. As dem provoke us, e no get as e wan be wey never be before. Make we rise gala. Gbase gbase, make we Casablanca their malini. Wey you, Aja, Osu, dey hear me? My brothers, see that man wey stand dey fan there. Na my bone man. Name na Wonder Wonder. Na craze man o. Na craze man. Hey! Go there, go there, go there, not so man. Stand up! Stand up! Stand up! Stand here! Stand here, smaller. See! There were two black birds sitting on the wall. One name Peter, one name Paul. Where Paul dey? Where smaller dey? You go die, you go die here today. Stand up! Stand up! Stand up! See! For the business, eh? Me na matches plus extra lighter. I don do things and things for this hood. Phonetic symbol wey me I collect, wey me I ransack for their malina, make I forget my own right. You! You! E get mind. Follow with smaller. Come achieve that cover from me. Go down, go down. Go down. I go, go. Abeg, abeg. Hey! Pepe, wetin dey sup? Who put you in the temple run? Wey you smaller, everywhere don water water. You say wetin? Everywhere don water water. Wey you smaller, you charge this your mouth. I no wan make buy decoder for this turkey wey I wan chew now. Yes, wey you. December. I go laugh you for the Moroto man, baby. Wey you smaller, you remember that mango tree? You remember that Mandela wey me and you follow go loot in Kapa? That man chin born me today. You say wetin? That man chin jike jike me on how that man chin Facebook me. That man chin put am for my body woto woto. I no fit sha die. Yes, wey you. You cap am anything? No cap am anything o. You know me? You know me? I know you na. Dey Jones. Wey you? Anywhere wey you kpon that man chin, you no know me, I no know you. Wetin I cap? You no know me, I no know you. Wait, I no discharge from you. Wey you smaller? You call the direction wey you follow to Ama? No, you no call anywhere. You get luck, I for just see that 3-1 round, what why no go fish and die it. Wait, you Smaller. How far for the 13 Pro Max? Wonder fire you fire. Smaller, Smaller. Young. Young, wetin dey pan na? Young, wetin dey sup? Baby Bullet. Na my nemesis. They say no matter how far stone fly go, e must surely pour back. Oyibo capos say what goes around comes around. Baby Bullet, you don do am finish. Baby Bullet, pressure don make you go exile finish. Now wetin dey sup, how e dey be? Baby Bullet! Welcome o! Thank you, my brother. Young, I dey para for you. I dey para major. You know why? All of una wey dey here, una never graduate. But una get your dodo, get your domicile. You match me come my own crib, wan come do your IT wey dey never graduate. I dey paracetamol! Young, but make we drop am one side. The story tells I'm alive. E full my body. E Casablanca for my body, pass eczema. E no dey shake me at all. Watch me well. I no get time for all this mbangba again. Because things and things don Fulani for my headband. Make we leave this mbangba for another day. Aboy, Baby Bullet, I don dey observe say contamination spirit dey your body. Na make you come dey cap cap. But as it stands now, we go put am for your body woto woto, no be choice. When you dey face your SOB, dey dey cap. Make you dey keep your mouthpiece short, make you for learn. Alpha Young, e get one of your street Mandela wey me I been put am for him body, wey I been knack am short for him handicap. Are you senior man naming ceremony beg you? If you face am, tell am say me Baby Bullet dey cap am say make him forgive me, make him temper justice for where me I dey. Because na you Young make me lose am. I no suppose lose am like that. When you disembark from that campus, shebi you sabi knack shot? Where your California? Abi your groundnut don finish? Young, groundnut no fit finish. My groundnut no fit finish. My kala no fit disembark. Kala full everywhere. Even if my kala finish, your own dey. Even if my groundnut finish, aboy press digit, they go lap me am. But make we push kala go one side. Make we drop kala one side, drop things and things. Make we do am hand to hand, bone to bone, no be choice. Young! E be like say this guy dey say dey catch cruise here. Go collect am! Stop! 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 I'm going to be Baby Bullet! Put clothes! My face show my face! You be witch? How you take come? They found my father's body. He's confirmed dead. Tell me, where dem see your papa? They found his body at the river bank in a neighboring community. I mean, the whole thing baffles me. I know my father was all about service to humanity. He was so concerned about the people. And I warned him. I warned him severally. I told him that this profession will put him into problem. And all he could say was, if it does, so be it. Now look at it. He's dead. Sorry, Bani. Na so life be. Good people no dey last long. But why dem kill am? Why? I don't know. I don't know. But I have a feeling it's connected to your community, the oil spillage, everything. I mean, he was here to help you people. I'll be going to conduct an autopsy report on his body tomorrow. And I would like you to join me, please. Me? Yes. And I get one come out tomorrow. Please. Okay, no, I'll follow you. Thank you. I wan know why dem kill your pale for Okoloma. And who kill am? Na lose guard. You don do, eh? Wetin you dey do? I dey service Kala now. You dey service Kala? This thing na Kala? Yes na. Na my pale Kala na. My inheritance. Na your inheritance? Yes na. You know how many people this thing wey you call Kala? Eh? Wan fall. No go there o. See this thing like this, eh? Yeah. One chaka kpo. 100 men don down. And e dey spread. Abi make I try am for you? Onini! Wayo, wayo! Which kind play be this one na? Onini, I no believe in this thing wey you call Kala o. Wallahi, I no believe in this thing wey you call Kala. Onini, you know as we dey use run thing for uptown? You know as we dey use run thing for city? Onini, make we enter city, go bring better kalashin, make we knack, make we knack, giri giri gara gara, make everywhere saka kum. Show. Boy, every man gats start from somewhere. You dey talk of uptown, you know say we don cast for there. Our doing dey smell the woto woto. Ah, bro, you see this chaka kpo? Eh? We go use am dominate this ama like this, and everybody go believe. Onini, me I no believe in chaka kpo o. You dey whine? Dem dey play with Satan. For my blokos! Onini, wayo, wayo! Carry this thing comot for my face! Onini, which kind play be this one na? Eh? I no carry my life come play ludo for here o! I no carry my life follow you come play what for this your place? Stop that play o! Wonder boy. Baba for there. Blokos, blokos cannot block us. You know the matter now. Sure. But enter house, carry sheriff, go to the drama. Sure. Abro, go knack shot. Abro, go sit down for there. Go knack shot o. What is this? Is it functional? You dey whine? My inheritance from Lord Lugard to my papa. My papa pass am to me. Abro, this na chaka kpo. On how e shoot like this, 100 men. E dey spread. No be play o. I want to you. Dey whine. But we are not going there to shed blood. We are only going there to threaten him. You dey whine Jesus? Dem dey play with Satan? Abro, please use your head o. Dey use your head o. The gree gree and the mio mio no be child's play o. Priest, I don tell you before. You no suppose to dey in our midst. Here no be punctuality ground eh. Every time you dey preach, dey preach. You preach, dey hungry, enter church na. Wetin dey happen here? Parachuter, parachuter. When men para, we go shoot, no be choice. Those men don price. And even if na rice wey dem pour water, e go rise. Yes! Come on. Too much capping no dey full basket. Where you? Hope say everybody see Compress Sunday 411. Eh? Odogwu, you and Tallest go merchandise that Mandela on how na Facebook am. Na put us on call. Na dey hear me o. Mo say. My boy, observe. E be like Odogwu no wan follow us make this waka now. What's up? Answer me. Odogwu. I no comprehend why you see the deck now where manches dey fall out. Oh yeah, boy. I no go follow una make this waka now. You dey whine me. I wan lap uptown like this. Dey disembark from Major Crunch. Wait, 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 wait. No, wait, wait. Odogwu, wetin dey happen for the uptown? Wetin dey happen for the uptown? Eh? Wait, wait, wetin dey happen for the uptown? Campus! Una remember that Barney wey lap me here that day? That fair Barney now. Wetin una dey call me like Oluku now? I no remember that Barney wey lap me here say dem find me. Dem kpai him pale for Ogoloma here. I wan go find out one or two for uptown. Odogwu, try it! Come on, try it there, ngwa ngwa. Cap me, cap me. Who goes down Barney pale? Wey make you want to separate from this brotherly movement? Lap uptown. Na wetin dey happen for here? Na wetin dey see am? So you dey see am now? If na me now, everybody go say, "Hey, I be Kpekus daddy, I dey play Kpekus, I don cut this Kpekus, I don do this Kpekus." Wey you, Odogwu, e be like say you don cut that Kpekus, you don cut that Kpekus. Oh boy, wey you akpaka just make we dey comot for him. Wait, Tallest. Make every man easy him pressure for here o. Make every man easy him pressure. John Tom, John Tom. Make every man control. See that Barney wey lap here, him pale, na human rights activist. Wey lap Ogoloma based on him oil spillage. Come take one or two, then kpai am for Ogoloma here. We no get intel. Where you? I wan lap uptown. Make I go buy decoder on wetin sup. Make I go comprehend wetin sup for Ogoloma. Una dey here dey ginger me. Which na? Which na? Odogwu, as e stand now, eh? Make I be assistant. Na only you go go repair that decoder. Na only you go go repair that decoder. Eh? Wait, where you akpaka just some dey comot for here? Na where you? No, but dem kpai person for Ogoloma. We no get intel. No be loose garden be that. I dey ask all of una. No be loose garden. We go dey here as strangers go kpai person for our own land. Na na wo. Na na wo. Odogwu, there must be some interesting answer to this question. It is very sacrosanct that we know who killed the man. Na na wo. Na na wo. Dey fuck up. Sakro, sakro. It is cap o. Say let the dead bury the dead. You get sense. And people wey dey alive, make dem see their front. Na so e suppose be. Abro, snake no dey dey for prison o. Anyhow, you may see front. Get sense. Hey you. Ya yagidi yagidi. The show must go on. And how e be like this now, we dey reshuffle am now. Gbedu, you and Tallest, una go match that Mandela edge to edge, sentere. Una Facebook am, una put us on call. Dey hear me o. You say wetin? Where Trigger dey? Where Trigger dey? Him dey uptown, him dey wait for us. Wait o, na me. Where you come on disembark? The great spirit of my big boys with you. But we no get strength. You say wetin? Come out, do you merchandise ngwa ngwa. Abro, carry your coat, make we dey comot for here now. Come on, Jason. Come on, Jason. Hey, Jones. Hey, hey, Jones. Hey, come on, Jason. Hey, Jason, hey, leave am there. Hey, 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 it's okay, it's okay. Hey! Hey! They carry young boys, they do temple run. Sit down, sit down, sit down, sit down. Abeg o. They carry young boys, they do temple run. If you move, eh, we go cut you like cow. Abeg. Tear you like No, no, no. No, please don't kill me. I beg you people. Come on, come on, come on. Ah! Come on, fuck you up. I no move. Come on, fuck it up. You dey just. One Simon. Take it. Come on, take it. One Simon, man, you go. Mama die. Hey, you. Shebi they call us criminal, abi? Shebi they call us stout. No, no. Manti wey im prictolin no dey rest. Na im abamu dem go use drink akamu. Wey you? Today, we go know who dey responsible and who be criminal. Where the Monica Brandy Lapito? I don't go. I don't go. I know your father. I know your mother. In fact, I went with your father to marry your mother. I know all of you people. Please don't kill me, I'm begging you. Moreover, Ibu, because Ibu, I know all of you people. The scripture said the hour has come, and the hour is now. Tell us everything you know about the money the government gave to you. The grievance in our heart is very high and uncontrollable. Yes. Go, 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 go. Make medicine now. Come on, go now. Don't have a good idea. I will tell you. I will tell you. Please, please don't kill me. I will tell you. The money is with the elders. Who be the elders? Eh? No be you be the elders? Elder Bernard wey wan benefit him family. Abraham, what's this man? Oh? Fire! Abraham! Come on here. Leave am. Wetin dey happen? Leave me. We are not here to waste blood. Oh, come on, this thing part of us. We are not here to waste blood. You dey hear am? Uncle Amadi, tell us everything you know about the money the government gave to you. Be specific. I will say everything. I will say everything. Ya go again, go again, no be now. Go, go again there now. They just. The money is 36 million. Hey! Shey you dey hear am? Shey una dey hear am? Him belle be like And each elder took 3 million. And the bulk of the money is with me. Is with Elder Wakama. He is with the bulk of the money. So you like this? You charge 3 meters. Now they got you charge 3 meters. But why this man now? Why don't you the West End now? It's okay. It's okay. No, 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 no. I'm alright. If I don't kill this man, wetin be this one now? What's the problem? If I don't, we don't want to waste blood. About this man, they come up now. Uncle Amadi is the part of us. Before anybody will kill you, you first kill me. You see, ah? Na wetin we be talk? Na wetin we be talk? Make we waste this man, bury am for here. You dey hold my kala, my inheritance. Inheritance wey Lord Lugard transfer give my father, my father transfer give me. You dey hold my inheritance. Make we kpai this man, bury am for ground. Nobody go know, and even if person know, nothing go happen. How many meters remain for your handicap? I have never eaten the money. The money dey with me. Forget. It's with me. On how e be like this now? Eh? Elder Amadi don cap something down on ground. The bulky part of the money now lap with Elder Wakama, and na him be the head man. So we go start from the head, chop the mango, dey come down. But on how e be like this now, make we achieve this 3 million first. You understand me? You go just up. Just am up. Come on, just am up. Just up. What is cloth? Come on, come on. Leave everything. You dey see him body? See how body be like tozo. Dey chop everybody head. Up down, up down. See how body dey shake inside. Up down. See how e be like tozo. For Marshall Town like this. Don't, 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 right there. Put down. Shut up. You dey mad. Sibi. Go. Na so your village people dey do. You dey fuck up. You dey fuck up. You get village. When you dey there, dey hide your head. You no go even tell me thank you. Na so we dey do for city. Come on, come on for Come on, get, come on, come on, come on, get out. Dey fuck up for here. When you dey here with one one leg like fowl wey no know. I no carry my life go play ludo for here o. You get life, dey fuck up. Village you no get, life you no get, you dey fuck up. Come on, dey go front. Mumu dey worry you. Welcome to the south side. Born and raised in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the south side. I will fight for the south side. I believe in the south side. Straight no dey friendly, no be for who don too sabi. Na our life we dey fight for, no be say we too sabi. Southside boys no dey do over sabi. Dem fit put am for your body wey be say you no believe. Southside na hell, but na inside we dey live. To survive dey important, say na wetin we believe. We dey suffer, but the government do like say dem no dey see. Dem dey pack our money to the children overseas. The land dey too blessed, but government. Who that one? The youth dem dey vex. Say nothing. ID yourself on the 2.00 FM. Who goes? Lion, it's pressure. No dey tell me this thing. Were you? Wetin carry you come out worry like this? This man, Chi, I like him. I like him pressure. But without you capping him to calm down now, na you dey fire am. Dey Jones, which kind loose guarding question be that? Na wetin carry you lapia be that? Come and tell me wetin carry you lapia na your so. No, as e be like this now, I need favor from una. Na make me lap una area scatter like this. Make una raise me men, raise me tools. When I say men, I no mean ekuke o. I mean men dem wey get inner chest and men wey get mkpoma to pull hit. To pull HIT. Wey you ma cap you. Anything wey e go cost, eh? RBS, come board woto woto. Dey hear me? I go pay. Cap this money for wetin you need to. Were you? No be dey carry plenty leg o. You go fit carry am run. Wey you, easy your pressure. If not, ododo. Ododo come board woto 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 woto. This is one of them. Get him! Get him! Get him for me! Bring him here! Make sure you bring him here! Get him alive! Don't shoot! Come here! Wait, hey, wait! Why did you run? Sorry, sir. Why do you have to run? Sorry, sir. Sorry, sir. Jack, get him up. Get him up! Now, let's go. Let's walk ahead. Hey, hey, up there. Hold it. Look at you. Look at you! You pretend to be a good youth. You follow those boys to beat me. Look at you. Who are you? Are you a cherubim or something? Arrest him! Now move. Move! Officer, what's going on here? Any further question, you have to regret it. Jack! Go! Move this man. Arrest him! Yeah, go. Huh? Go, that is coming. Go. Arrest him! Huh? Go. Go, that is coming. Go, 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 yeah? Move it! Move. Move it, move it! What did I do? What did I do? What did I do? What did I do? You! This is the one that hit me right in the face and broke my head. Yeah, you! Give me up! Give me up! Give me up! Give me up! Listen to me. So you have the audacity to do this to the... If you move, I fire. If you move, I fire your leg. Now come out. Come here. Hey, ah! Ah! Who asked you to shoot? Huh? Who asked you to shoot? Did I ask you to shoot? Huh? Sorry, sir, it's accidental discharge. Accidental discharge my foot. Accidental discharge my foot. Did I ask you to fire him? Sir, if I allow this boy. Will you keep quiet? We are not here for this. We are not here to fire anybody or to shoot anybody. We are here for an arrest. Now, what do you want us to do? What do you want me now to do? How do you want me to explain this? No, tell me, how do I explain this? You have to clean this mess. Clean this mess! Since you don't know what to do. Man, Ratata, wagwan na SS go down in this place, man. Babylon dem full around in the place, man. So where you go, man? Yes, it's go down in this place, man. Bomboclaat. Bloodclaat, man. Chat about where I say. Okay, is it your pressure? It's your pressure. Oi, yagidi, yagidi. I no comprehend wetin dey comprehend me. Can't be legit na. Man, na gwa gị that him na gwa gị na wana ndị police jide nkiri ile ha ji police bịa tọọ police bịa na ya mụ ala ala o. Nna ba. Oko. Where are you? Come back. Come back. Come back. Come here. Hands up. Hands up. Chief. Yes, he's the one. In fact, this is their leader. He is the one encouraging those boys. He is the one who asked them to beat me. Who? Oh, we can you fuck up? Man, come on, fuck it up. Yes. So, bro, hey, more fuck it down. Come on, say anything. Arrest him. Arrest him, beat him. Go, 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 go. Wetin happen? Wetin I do? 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 Where is Baby Bullet? Chai, na na wow, see matters. Welcome to the south side. Born and raised in the south side. Life in the south side. It's like a life in the dark side. I will survive in the south side. 'Cause I live in the South Side. I will fight for the South Side. I believe in the South Side. Street no dey friendly, no be for who don too sabi. Na our life we dey fight for, no be say we too sabi. Southside boys no dey do over sabi. Dem fit put am for your body wey be say you no believe. Southside na hell, but na inside we dey live. To survive dey important, say na wetin we believe. We dey suffer, but the government do like say dem no dey see. Dem dey pack our money give their children overseas. The land dey too blessed, but government dey oppress. The youth dem dey vex, say nothing to invest. Which kind matter wey be this wey man no fit oppress? Na Kalakuta Republic go sound for our salary. The things the niggas dey think about na the salary. We just dey bang ourselves the whole matters for our gallery. Sasa dey para, Sasa dey vex, Sasa dey struggle. We no dey rest. Welcome to the South Side. Born and raised in the South Side. Life in the South Side. It's like a life in the dark side. I will survive in the South Side. 'Cause I live in the South Side. I will fight for the South Side. I believe in the South Side. Bobby wither you rugged, I cap in a Chester. Make thunder fire them, fire all their Manchester. I don begin para, and e dey show for my face cap. I wanna be the first one, I mean the one to first cap. Southside boys, we no dey always get joy. Who Jones dey collect for Pitakwa, the pressure high. We no dey hide identity, we stand for rebellion. And put that guy in short, make e see as e dey be.